Komiði sæl og velkominn á þennan sameiginlegan fund Eflingarstéttarfélags og Öryrkjabandalags Íslands. Skattar og skerðingar af koma lágtekju fólks á Íslandi. Það mjög ánægjulegt að sjá hvað eru margir hér eða hvað við erum mörg. Ég heiti Ingimar Karl og verð fundastjóri hér í dag. Við ætlum að byrja á því að hlýða á erindi frá Stefáni Ólafssyni, prófessor og starfsmanni Eflingar. Síðan verðum við með pallborðsumræður hér og í þeim taka þátt Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar. Þuríður Harpa Sigurðardóttir, formaður Öryrkjabandalagsins og Bergþór Heimir Þórðarson, öryrki og dyravörður sem hefur líka tekið þátt í að semja mjög mikilvæg frumvörp sem að hafa verið tekin til umræðu á Alþingi. Það verður gaman að hlusta á erindi og það verður gaman að fylgjast með pallborðsumræðunum. Þegar að því kemur þá skulum við bara rétt upp hönd, erum með spurningar og ég hleyp þá salinn með mikrófón. Við erum að taka þetta upp, þetta sent út á netinu og við biðum að heilsa öllum sem eru heima að horfa. Eftir fundin, við reknum með að vera til svona 15-30 klukkutíma þar bil, svo við höfum tíma til þess að fá okkur kaffi og kökur eftir fundin. Það verður vonlega gott að hafa smá tíma til þess áður en að þessar ágætu menningarmiðstöð verður lokað. En semst að því sögðu þá vonum við um góðan fund og ég vil bjóða Stefán Ólafsson orðið. Já, komið sæl. Ég ætla að tala þetta efni afkoma lágtekjufólks á Íslandi og það eru þetta jöfnum höndum þeir sem eru með lægstu launin á vinnumarkaði og lífeyrisþegar, ekki síst örorku lífeyrisþegar. Ég ætla að byrja á að tala svolítið samhengið á Íslandi, þróun í tekjuskiptingunni til lengri tíma og skattbyrðina, hvernig hún hefur verið að bíta í sérstaklega fastar í lægri tekjurnar og þróun bóta og húsnæðisstuðnings og bera svolítið saman þessa hópa og síðan setja þetta í samhengi við framfærslukostnað sem að er á Íslandi sem að nú er orðið dýrasta land í Evrópu til þess að lifa í og sem að það var nú ekki fyrir nokkrum árum og þetta er eitt sem að við verðum auðvitað að hafa í huga þegar verið er að tala kjör og þróun kjara yfir tíma. En byrjum svolítið á að skoða þróun tekjuskiptingarinnar. Það sem að þessi mynd sýnir, og það fennur því miður yfir hana texti þarna neðst, þetta sýnir breytingu tekna í ólíkum tekjuhópum. Og þetta er þannig að hér eru lægstu 10% sem eru hérna efst og þetta sýnir breytingar heildartekna hjá þessu fólki sem er hérna lægsta fólki, lægstu 10%. Hér er meðaltal lægstu 90%. Hér eru tekjuhæstu 10% sem voru með mesta hækkun af þessum hópum hérna og hér er svo efsta 1% sem að fekk raunhækkun á tekjum sínum á tímabilinu frá 1992 til 2015 sem að er svo augljóst og hér er efsta 0,1% þeir allra ríkustu. Þetta er auðvitað myndað því að ójöfnurinn hefur verið að aukast. Tekjur hærri hópana hafa aukist mest og þeim mun hærri sem það voru fyrir en lægri hóparnir setið eftir. Og þetta var að gerast bæði vegna þess að efstu hóparnir voru að taka meira til sín, bæði í launum og ekki síst í bónuskerfum og þó það sem að vó mest var veruleg aukning fjármagnstekna sem að báru svo að auki lægri skattbyrði heldur en venjuleg laun vinnandi fólks og lífeyrisþega. Og hér sjáum við svo hvernig skattbyrði var breytt á þessum sama tíma þannig að skattbyrðin var flutt frá hærri tekjuhópunum og yfir á lægri tekjuhópana. Og hérna lengst til vinstri erum við með lægstu 10% lágtekjufólkið, allra lægstu tekjurnar. Þar var skattbyrðin neikvæð, þar að segja, menn fengu meira, lámas tekjurnar voru skattfrjálsar og svo ef menn voru með barnabætur eða vaxtabætur að þá fengu þau meira frá skatturum heldur en þau borguðu vegna lágra tekna. Þetta hefur verið fært upp 12% stig sem mikil breyting og breytingin sem sagt á tímabilinu frá 93 til 2015.
Hér svo meðaltekjuhópurinn, þar var líka skattbyrðin aukin umtalsvert 8% stig, en lækkuð hjá tekjuhæstu 10% 2% stig og 8 hjá tekjuhæsta 1%. Ef við hefðum miðað þessa mynd við þróunina frá 93 til 2007 eða 8, sem sagt árin fyrir hrun, þá hún miklu verri. Þá var í reynd skattbyrði hérna, þá var skattbyrði sem sagt efstu 10% hún var minni heldur en skattbyrði meðaltekjufólksins orðin. Það var rétt af aðeins eftir hrun og kannski sérstaklega vegna þessa fjármagnstekjur sem voru bara með miklu lægri skattbyrði heldur en aðrar tekjur og stjórnvöld juku aðeins skattbyrði á hærri tekjur þá. En síðan eftir 2013 hefur þróunin farið aftur á fyrri veginn. Og hér sjáum við sérstaklega hvernig skattbyrði lágmarkslaunanna, þau sem eru í dag 300.000 krónur, að lágmarkslaun voru skattfrjáls með neikvæða skattbyrði hérna alveg til 1996. Og það sem að þessi mynd er að sýna er það að það er veruleg aukning á skattbyrðinni hér framan af og svo snýr hún aðeins við hjá vinstri stjórninni hérna eftir hrunið, en stóð ekki lengi og fer svo aftur rólega hækka og síðustu 4 árin á tíma núgildandi kjarasamnings að þá hefur þróunin farið úr því að 39% af lágmarkslaunum voru skattaður hluti lágmarkslauna og fór upp í 51%, þannig að meira en helmingur lágmarkslauna sætir fullri skattbyrði. En var sem sagt skattfrjálst eins og þarna sjáum. Þannig að þetta er bara eins konar svona sjálfvirk skattahækkun sem að kemur á lægstu launin með mestum þunga. Á sama tíma hefur það verið alveg til dagsins í dag að viðmiðið þar sem að hærra álagningarþrepið í tekjuskattinum kemur inn, það hefur fylgt launaþróuninni. Þannig að þegar að hátekjumenn hafa fengið launahækkanir, þá hafa þeir ekki þurft að horfast í augu við aukna skattbyrði. Hún hefur bara haldist óbreytt hjá þeim. En í lægri endanum var það sem sagt þannig að persónuafslátturinn og sem að stýrir því hvar lægri álagningarprósentan kemur inn, að hann fylgdi ekki launaþróuninni. Þannig að þetta var eins konar svona forréttinda skipan sem að menn töluðu almennt ekki og fóru í raun og veru myndi ég segja lengst af eins konar fríðinda regla sem að er ekki vitnisburður skemmtilegt hugafar í fjármálaráðuneytunum. En þetta er það sem er við að glíma, hér rauðu súlurnar sína tímabil síðasta kjarasamnings og myndin er auðvitað að segja það að skatturinn var að klípa meira og meira af lágmarkslaunum þegar þau hækkuðu. Og þessi skattatilfærsla frá hærri hópunum og yfir á lægri hópana, hún hefur sem sagt staðið með þessu frávikstímabili sem var fyrstu árin eftir hrun. En hér svona aðeins mynda því hvernig forréttindi hátekjuhópana eru í skattkerfinu. Þetta sýnir þróunina á skattlagningu fjármagnstekna sem eru koma fyrst og fremst í hlut hæstu tekjuhópana og eignamesta fólksins. Skattbyrði á arð greiðslur út úr fyrirtæki var árið 1992 40% en er í dag 22%. Árið 2007 og 2008 var hún 10% sem að lægsta skattbyrði á fjármagnstekjum sem þekktist þá á Vesturlöndum eins og allægsta. Söluhagnaður sem er eiginlega spákaupmennsku tekjur, menn kaupa og selja hlutabréf til að græða á, gera það sem að hagfræðingarnir kalla að láta peningana vinna fyrir sig og svo spila maður golf sjálfur á daginn. Söluhagnaðurinn var skattlagður 40% en er núna 22%. Leigutekjur 40% og komna líka niður í 22%.
og vaxtatekjur sem að nú helst sá hluti fjármagnstekna sem aðrir en efna fólk á, gamalt fólk á oft nokkra milljónir í sparifé sem hefur önglað saman yfir lífshlaupið og geymirinn á bankabókum. Það var áður fyrir skattfrjáls en sæti núna 22% skatti sem fyrir ofan frítekjumörk. Og þannig þá staðan að láglaunamaður, hvort sem að hann vinnandi á vinnumarkaði eða lífeyrisþegi sem að bæti við sig 150.000 krónum á mánuði með aukavinnu, hann greiðir nærri 37% skatt af þessum viðbóta tekjum sínum. En hátekjumaður sem bæti við sig fjármagnstekjum í lottóinu á hlutabréfamarkaði eða annars staðar, hann greiðir bara 22% skatt af þeim. Þetta náttúrulega ótrúleg fríðindi. Fyrirrendi ríkisskattstjóri, hann hefur reiknað það út að þessi ívilnun skattkerfisins sem að fer fyrst og fremst til hátekjuhópana, hún verðmætari heldur en ívilnun úr barnabóta og vaxtabótakerfunum, miklu verðmætari heldur en ívilnunin sem að kemur úr þeim á lægri og lægri millitekjuhópana. Og svo það þannig með fjármagnstekjurnar að það ekki greitt útsvara þeim og það eru lægri og millitekjuhóparnir sem sjáum það. Og þegar við berum okkur sama við hinn Norðurlöndin, þá myndin svo að skattbyrði hátekjufólks lægri á Íslandi heldur en á hinum Norðurlöndunum, en skattbyrði lágtekjufólks hærri á Íslandi heldur en á hinum Norðurlöndunum. Og þetta allt afrakstur af þessari langtíma tilfærslu á skattbyrðinni frá þeim háu og yfir á þá sem að lægri eru. Þannig að þetta er verkefni sem að mikil ástæða og mikil svirði að geta snúið þessari þróun við. Hér dregin upp mynd af afkomu láglaunafólks, hvað sem það verkafólk eða örorkulífeyrisþegar eru þarna inn á myndinni, ég reyndi að gera samanburð. Og þetta tölur úr launakönnunum Hagstofunar annars vegar og hins vegar koma þessar tölur frá Tryggingastofnun sem ég sett hann inn. Þetta eru meðal grunnlaun sem að eru dökkusúlurnar í öllum tilvikum. Hér hjá eblingarfólkinu eru þau í kringum 301.000 þarna. Og hinar súlurnar, ljósari súlurnar, verður nú rauð hér og hér, að þetta eru heildarlaun. Þegar búið að taka inn aukatekjur í aðalegi formi aukavinnu, yfirvinnu og vinnu í öðru og þriðja starfi eins og gerist. Og þannig tekst þeim sem eru á lægstu launum innan eblingar að bæta sig með mjög mikill yfirvinnu umtalsvert. Og ef við þetta, það sem að hina súlutnan sína hérna, er neðri fjórðungurinn, þeir allra lægstu og þetta efri fjórðungurinn, þeir sem eru í hærri í þessum kategórium. Og hér búið að taka tillit til, þetta það sem að Tryggingastofnun segir að hafi verið meðal hérna, grunn, samsvarandi grunnlaunum á vinnumarkaði þar og svo hef ég bætt við þá tölu því sem voru meðal tekjur lífeyrisþega annars staðar frá heldur frá Tryggingastofnun og það voru á árinu 2017 sem viðmiðunar árið hérna það voru hérna 117.000 krónur Þegar að þær bæta, ef að þetta væri fólk á vinnumarkaði, þá það bara lagst beint við grunntekjurnar þar. En svo koma skerðingarnar, þó að ef að örorkulífeyrir þeim gat aflað sér 417.000 krónur með vinnu til viðbótar við grunntakstan frá hérna, TR eða með lífeyrissjóðstekjum, að þá það svo skert niður í 360. Þannig að það sem að skilabóðin í þessu eru þau, að það svo miklu erfiðara fyrir örorkulífeyrisþega að bæta sín lökukjör með öðrum tekjuöflunarleiðum af því að það ekki bara skatturinn sem leggst á þá heldur líka skerðingarnar
Og við ættum að vera hér með kerfi sem að nálægra líkara því sem í Noregi að allir lífeyrisþegar geti unnið án þess að það sé lúti einhverjum skerðingum á lífeyrinum. Og ef við tökum aðeins betur út sérstöðu örorkulífeyrisþeganna í þessu samhengi að þá náttúrulega sérstæðan svo að þeir sem að fá örorkulífeyri eru með skerta vinnugetu og þar með hafa þeir skert tækifæri í þjóðfélaginu og eins og myndin áðan sýndi að þeir sem eru með lægstu launin í þjóðfélaginu þeir bæta sinn hag mjög mikið með aukavinnu erfiðinu en það einmitt þar sem að öryrkjar hafa standa höllum fæti og geta ekki nýtt á leið sérstaklega og það aðallega út af þessum skerðingum í bótakerfinu og þetta sérstaklega óréttlátt að maður skoðar þetta bara í samhengi lífeyrisþega á Íslandi að við getum sagt að það til tvær gerðir af lífeyrisþegum það þeir sem hafa góð lífeyrisréttindi og koma aðallega úr lífeyrissjóðum og oftast hafa þeir verið opinberir starfsmenn eins og ég megnið að sínum starfsferli, þeir hafa bestu lífeyriskjörin og fá þá allar sína lífeyristekjur úr lífeyrissjóðum og ekkert frá TR. Lífeyrissjóðinni skerða engan lífeyri þó þú hafir aðra tekjur. En það bara fyrir lágtekju lífeyristekjana sem að þurfa að stóla á tryggingastofnun og almannatryggingarnar sem að skerðingarnir í gildi. Þannig að þetta eins konar sérreglur til að refsa lágtekju lífeyrisþegum ef þeim tekst á einhvern hátt að bjarga sér auka tekjur. Og þá klipið miklu meira þeim fyrir utan að þær eru skattlaða líka nú orðið. Þannig að þetta er umræða sem ég finnst að megi fara að taka miklu meira á dagskrá hér og þetta þýðir líka að ef að menn þurfa að stóla á auka tekjur til þess að bara ná endum saman að þá það miklu hærri þröskuldur fyrir örorkulífeyrisþega heldur en fyrir fólk í fullri vinnu á vinnumarkaði sem býr ekki við skerta heilsu og annað sem að þetta sér staða örorkulífeyrisþega þeir hafa meiri þörf fyrir heilbrigðisþjónustu, meiri lyfjakostnaður, meiri læknisþjónustukostnaður, sjúkraþjálfar og fleira slíkt. Annað sem að mætti líka taka og endurskoða í umræðinu kjör örorkulífeyrisþega er það sem hefur tíðkast á Íslandi lengi hjá stjórnvöldum að hengja lífeyriskjörin saman við allra lægstu laun á vinnumarkaði. Lengst að verða þannig að það var eins konar litið á það eins og einhvers konar náttúrulögmál að hámars lífeyrir eða þarf að segja óskertur lífeyrir tryggingastofnunar að hann mætti aldrei verða hærri en allra lægstu laun á vinnumarkaði því þá myndi þetta fólk ekki nenn að vinna. Var það sem var svo sem aldrei sagt en það var það sem bjó að baki. Og þessi tenging við lágmarkslaun er náttúrulega algjör afneitun á því að viðurkenna sérstöðu þeirra sem að búa við skerta heilsu. Að það ekkert sjálfgefið náttúrulögmála að þeir eigi jafnframt að vera dæmdur til allra vestu afkomu í landinu fyrir þá sök. Og þess vegna finnst mér að það væri gagnlegt í þessar umræðu að reyna að fara búið til nýtt viðmið og hugsa afkomu ásættanlega eða lágmarks afkomu segjum örorkulífeyri segja með hliðsjón af meðal verkafólkslaunum. Eða bara meðalaunum í þjóðfélaginu til að fá þá umræðu í gang og fá menn til að horfast í augu við það hvernig við viljum hafa þennan þátt í okkar þjóðfélagi, hvernig við viljum búa þeim sem búa við skerta vinnugetu, hvernig við viljum búa þeim lífskjör. En og ég að gagnrýna það að þetta sé tengt hámarks óskertur lífeyrir TR sé tengdur við lágmarkslaun. Það hefur ekki einu sinni gengið vel alltaf. Sko, það var hér 1990, fyrsta árið, 1990 og hér fram til svona 96, að það sem að súlurnar sína hlutfall óskerts lífeyris, einstaklings eða einhleips lífeyrisþega af lágmarkslaunum.
Það var hærra lífeyrir en var sem sagt hærri en lágmarkslaun á vinnumarkaði á þessu tímabili 90 til 96 sama tímabili og hvoru tveggja voru skattfráls. Svona eins konar gullöld í þeim skilningi mætti segja. Síðan dregst örorkulífeyririnn aftur úr stórlega og nær botni hérna 2003, 2001 og þá kom nú til mikill átaka á milli öryrkjabandalagsins og stjórnvalda. Garðar Sverrisson var í forystu þá og var þetta sótt til baka en þó ekki náðist ekki að koma því lengra en bara upp í tæplega 99% af lágmarkslaununum. Svo datt þetta aðeins hérna niður 2008. Þetta var hækkað af vinstristjórninni strax eftir hrun 2009 en síðan fjarað það niður og nær nýjum botni hérna 2015 og 16 en hefur verið jafnt lágmarkslaununum núna síðustu tvö ár. Og þetta sem sagt til almenna viðmið en 300.000 króna viðmiði en hérna ég myndi segja að menn ættu að reyna að rjúfa þessi tengsl og fara að tala þetta óháð því. Svo hér tölur af því hvernig þeir sem hafa fengið barna og vaxtabætu, hvernig þeim hefur stórfækkað. Fjöldi með barnabætur sem sagt ljósari súlan og fjöldi sem fengu vaxtabætur í húsnæðisstuðning. Stórfækkað hvort tveggja og hér sjáum við mynda því hvernig íbúðaverð á höfuðborgarsvæðinu hefur farið upp, leiguverðið hefur farið jafnvel enn ofar hér allra síðustu árin. En á sama tíma hefur húsnæði stuðning og stjórnvalda í formi bæði húsaleigu og vaxtabóta stórlækkað. Það var í hámarki hér 2011 sem 1,3% af þjóðarframleiðslu og farið niður í svona þriðjung. Á sama tíma og þörfin var aldrei meiri vegna fordæmalausra hækkana á kostnaði á húsnæðismarkaðinu. Nú fer þetta styttast, hér svona bara sett þetta samhengi framfærslu lág launafólks eða lágtekjufólks. Tekið dæmi hér af einstakling sem með 300.000 krónur í lágmarkslaun. Það tekið fyrst á honum í lífeyrissparnað, hann á það en hann hefur það ekki til ráðstöfunar í framfærslukostnaðinum. Þannig að skattstofninn hérna 288.000. Og af þessu tekur ríkið í dag 52.500 tæpar. Þetta var sem sagt skattfrjáls 1996 og fyrir. Þannig ef við værum með sama fyrirkomulag þá væri hagur viðkomandi betri hvað þetta snertir sem nemur tæpum 53.000 krónum. Stjórnvöld sjálf birta framfærslukostnaði viðmið fyrir einstaklinga, velferðarráðuneyti sem með það og heimasíðu hjá sér og þeir birta hann bara án húsnæðiskostnaðar. Og þar framfærslukostnaður fyrir einstakling tali meira þessi 228.850, meiri fyrir hjón, meiri eða eru börn. Og þeir birta ekki húsnæðiskostnað. Ég hef skeytt hér við því sem ég kalla lágmarks húsnæðiskostnað og enn án ef að lægri tala en mörgum dettur í hug þegar hugsa leigu sem í gangverði á húsnæði sem að bjóðast núna. En þetta, það náttúrulega margir á húsnæðismarkaði sem eru búin að vera lengur í leigu, eru með lægri leigur fyrir vikið. Það alltaf þannig að meðalleiga verði lægra heldur en það sem í boði á hverjum tíma. En ég vildi í allu falli bara hafa hóflegt mat á húsnæðiskostnaði og hann í mörgum tilvikum meiri, hann í sumum tilvikum minni. Þegar það saman komið, 353.000, að þá verður til ef að þessi stafir myndu vilja fara í smástund, þá verður til hér þessi afkomu mínus í hverju mánuð upp á 117.500 sem vantar bara upp á að lágmarkslaunin dugi fyrir framfærslu með hliðsjóna viðmiðum hins opinbera og þessu mjög svo hófsama viðmiði fyrir húsnæðiskostnað.
Og ef við tökum 400.000 króna einstaklingin, að þá tekið af honum hérna 88.000 í skatt og hann samt í mínus upp á tæp 57.000 krónur. Þannig að þeir sem geta bætt við sig 100.000 krónum í aukavinnu ofan á þetta, þeir ná endum saman. En ef menn geta það ekki, þá eru þeir upp á aðra komnir annaðhvort ókeypis húsnæði eða miklu ódýrara húsnæði eða að geta þrengt miklu, miklu meira að sér. Þannig að bara til að taka þetta saman, að þá held ég og það mjög mikið ánægjefni að verkalýðshreyfingin skuli leggjast á árar með örorkubandalaginu og bæði saman. Enda er staðan þeirra sem eru á lægstu kjörum á vinnumarkaði að sumuleiti áþekk því sem er fyrir öryrkja og þó ekki, eins og ég var að lýsa á þann, að öryrkjarnir búa við verri kost hvað snertir bæði minni möguleika á að afla sér aukavinnutekna og svo skerðingarnar, það sem skildu. En verkefni er náttúrulega í fyrsta lagi leggja áherslu á þarna að allir sem að tala fyrir láglauna og lágtekjufólk í landinu, þeir eiga alvöru kröfu á stjórnvöld. Það voru þau sem að fluttu skattbyrðina af þeim sem að höfðu breiðubökin yfir á láglaunafólkið og nú ber reyndar vel í veiði vegna þess að stjórnvöld hafa gefið frá sér yfirlýsingu og beint henni til aðila vinnumarkaðarins, sérstaklega verkalýðshreyfingarinnar, að þau vilji breyta skatta og bótakerfinu þannig að það bæti hag mest þeirra sem eru á lægstu tekjum og lægri millitekjum. Og nú þarf að rukka inn efndir á þessum loforðum og það þarf að vera alvöru efndir en ekki einhverjir sýndar útspil eins og var í fjárlögum næsta árs þar sem persónufrádrátturinn sem ætti að vera 50.000 krónum hærri til að ná lágmarkslaununum hérna en hann til að ná lágmarkslaununum skattfrjálsum, hann var hækkaður 500 krónur. Eins og það verið skref í rétta átt. Þannig að það þarf að rukka þetta inn af fullum þunga, það þarf líka að efna það upp á stjórnvaldinn að þau hækkuðu hærri tekjuhópana meira heldur en alla aðra tekjuhópa. Og þau grófu undan árangri síðustu kjarasamninga sem algjörlega óþolandi að þurfa að búa við og þau skildu öryrkjana eftir 2016 þegar það var gerð breyting á ellilífeyrinum og ég held reyndar að ellilífeyris þegar hafi samið af sér þeir fengu hækkun á grunnlífeyrin með því að framfærsluuppbótin var felld inn í hann en þeir fengu yfir sig harðari skerðingar en fyrr. Og það var lélegur samningur, myndi ég segja. Þannig að það þarf að sameinast að snúa við þessu sem ég kalla herferð stjórnvalda gegn láglaunafólki með breytingum, alvöru breytingum í skatta og bótamálum. Og ef að þau sinna því í litlu sem engu, þá verður að berjast fyrir kaupahækkunum í staðinn. Og við verum að vona að hækka, ef að tekst að hækka vel lægstu launin, að þá myndu öryrkjar fá að njóta þess líka í sama mæli, en ekki eins og oft var í gegnum tíðina eins og ég sýndi hérna áðan að þeir voru látni dragast aftur. Takk ykkur fyrir. Já, takk að þið fyrir Stefán, þetta var frábært erindi og það ljóst að það æði margt að gera. Við ætlum að tala það næsta hálftíman eða þar bil og mér langar til að bjóða velkominninga í pallborðið. Bergþór, Sólveig Anna og Þuríður Harpa. Hver vill setja hvað? Hafa spurningar, gefi bara merki og þá kem ég skokkandi með þetta undratæki hér frá útlöndum og þau verða með hérna mikrofónin sem að Robert Plant notaði Laugardalshöll 1973.
Ok. Viðar Þorsteinsson ætlar að hlaupa með mækin. Þarna hvernig komin spurning frá Atla Þór Fandal. Heyrðu, já, ég heiti sem sagt Atla Þór Fandal, eins og Ingimar sagði. Hérna, mér langaði að spyrja bara út af kynningunni. Þá hérna kom nýlega fyrirspurn frá flokki fólksins varðandi það að gera 300.000 króna launatekjur skattfrjálsar og í svari fjármálaráðuneytisins þá kom fram að þetta kostaði einhverja 150 milljarða en tölurnar voru reyndar svolítið skrýtnar en mér langaði ekki að spyrja endilega út í útreikninga fjármálaráðuneytisins heldur langaði mig í kjölfar kynningar Stefáns að spyrja aðeins hvað eitthvað finnst svona hinn almennu pólitísku viðbrögð þar sem að fólk sko margir hverju hneykslust jafnvel á því hvað þetta væri dýrt þrátt þessi stóra efnahagsaðgerð en ég einhvern veginn upplifði ekki að neitt setti þetta í það samhengi að við hefðum einu sinni verið á þessum stað að lágmarkslaun væru skattfrjáls og mér langaði að heyra hvað ykkur finnst sko þá pólitísku orðræðu að það sé orðið eða ég upplifði eins og þetta væri heimtufrekja sko að vilja fá þetta tilbaka. Takk. Heyriði mig. Takk fyrir spurninguna. Ég hérna bara verð að segja í fullri alvöru að ég hef bara verið pingu svona sjokkerð. Þrátt fyrir það að ég hef nú talað um verið svona kunnáttu manneskju í svona fyrringu hérna yfirstéttarinnar. Þá hef ég samt verið bara mjög sjokkeruð á viðbrögðunum sem hafa komið fram hérna í íslensku samfélagi annars vegar vegna þessarar kröfu að hérna lágmarkslaun væru skattfrjáls og svo líka bara í kjölfar kröfugerðar starfsmannasambandsins. Raunverulega eru skilaboðin þannig að hér geti bara verkafólk og láglaunafólk og öryrkjar ekki reikna með því að fá nokkru sinni að lifa mannsæmandi lífi. Það eru bara skilaboðin sem að birtast núna allstaðar og þau eru eiginlega bara alveg hrikaleg. Okkur er núna kennt allt sem miður fer, sem kannski pingu kostulegt, sérstaklega á 10 ára afmæli hrunsins. Ragnar Þór spurði að því á Facebooki gærkort að okkur eru þá næst kennt hnattrænar loftslagsbreytingar. Finnst að við virðumst vera uppspretta alls ills í samfélaginu. Já, ég veit ekki. Þetta hérna náttúrulega gefur manni ekkert svona sérstaklega mikla von inn í hérna svona kjara baráttu vetrarins. En ég segi þá bara að eina sem þarf frá viðsemyndum okkar er að þau setjist við samningaborðið bara með svona sanngirnis sjónarmið og réttlætis sjónarmið í brjósti sér. Við erum á endanum að setja fram að mínum að þetta svo gríðarlega hófstilltar kröfur að ég bara trúi ekki öðru en að Íslands samfélag muni bara standa þéttu bakið á okkur og setja fram með mitt bara svona sterka og markvissa pólitíska kröfu að okkur verði mætt. Hérna eins og var bent á í kynningunum og eins og hérna Stefán og fleiri hafa sem betur fyrr bara hérna sýnt fram á þá er staðreyndin sú að fjármagnstekjueigendur og hérna hinn ríkustu og svona mestu svona forréttindahóparnir þau fá hér að lifa sínu velmegunar lífi sökum þess að þau komast upp með að greiða hérna skerta skatta af peningunum sínum á meðan einmitt okkur sem að tilheyrum svona lægri þrepunum í stigveldinu er gert að rogast með sífellt þyngri byrðar. Það þarf ekki nema einmitt að við nálgumst vandamálið af sanngirni og sjáum að þarna eru svo sannarlega mjög mikið tækifæri til þess bara einfaldlega að breyta skattkerfinu á þann máta að það sé raunverulega réttlátt en ekki til þess einmitt að kúa hér undirsetta hópa til þess að gera yfirstéttinni hlutt að lifa í velmegun. Ég hef eiginlega bara litlu þetta bæta sem Sólveig Anna kom inn á. Ég held að hún hafi eiginlega náð að fara yfir eiginlega allt það sem ég ætlaði að segja. Það náttúrulega eins og hún kom inn á algjörlega óþolandi hvernig örgulífur sig og fólk sem er á lægstu tekjunum er látið bera ákveðina
eiga bara að bera þessar byrðar sem hérna hátæki fólk hafa lagt á okkur, skattbyrðar og af því að við tölum eða það hefur verið tíðrætt hérna örorkubyrði, lífeyrissjóðir og hérna stjórnvöld hafa talað örorkubyrði, þá getur maður kannski bara bent á að við sem erum öryrkjar og fólk sem hérna já, á örorkulífeyrir, það verðist þurfa að bera talsvert þungar auðvaldsbyrðar með að borga alveg óheyrilega háa skatta af mjög lágum upphæðum og af því að það var talað hérna á áðanum 300 krónur sem var í lágmarkslaun í landinu að örorkulífeyrisþegar væri með 300 krónur í lágmarkslaun, það bara því miður, þá var það nú rangt, það eru sem sagt 29% örorkulífeyrisþega ná því að fá 300.000 krónur með því að fá svo kallaða framfærslu uppbót til þess að hækka sig upp í 300.000 kallinn. Það fá þeir með því að búa einir í eigin húsnæði eða með þinglistan leigusamning. Og í dag þá held ég að það sé talsvöld margir örorkulífeyrisþegar sem að geta ekki geta ekki verið hreinlega með þinglistan leigusamning. Þannig að það taldum mikið verið að svína því fólki, þannig að 60% örorkulífeyrisþega er með lægri hérna lífeyrir heldur þetta. Og strípaðar örorkulífeyrir er í dag 238.000 sem þýðir það að sá sem lifir á þessu, hann þarf að vera með, hann fær 204.000 útborgað. Þannig að það er búið að taka af þessu fólki náttúrulega skattheimtu. Ég held ég bæti nú ekkert við. Það sem kom mér einna mest á óvart þegar að þessi umræða fór á stað varðandi að hækka hérna skattleysismerkinu upp í 300.000, það er hvað að það er gífurlega hátt hlutfall af tekjum ríkissjóðs úr tekjuskatti sem kemur af tekjum undir 300.000. Af heildar tekjuskatturinn sé í kringum 180 milljarðar og þar af séu 150 milljarðar tæplega af tekjum undir 300.000. Það bara meikar ekki sens. Sem við þurfum að hafa svolítið í huga þegar að vera að tala kostnaðan við að hækka skattfrelsismörkin eins og kom fram í kynningunni á stefni að þetta er ekki eitthvað sem að gerðist yfir nótt að lágmarkstekjur fór ekki úr því að vera skattfrjálsar yfir í núverandi hlutfall á einum degi. Þetta gerðist yfir mörg ár. Þannig að þegar að vera að krefast þess að hérna bakka með þetta og reyna að laga þetta, þá þarf að hafa í huga að þetta er, ef að skattbyrðin hefði þróast með eðlum hætti, þá væri þetta skattfrjálst í dag. Nú, hér eru fleiri spurningar. María hérna á fremsta bekk. Já, komið sæl, María Pétursdóttir, heiti ég. Mér langar að vita, spyrja ykkur hvort þið hefðið eitthvað. Ég veit ekki hvort að Stefán kannski hefur eitthvað rannsakað það en að því hann var með þetta í töflunni hjá sér þannig áðan varandi aukin kostnað örorkulífeyrisþega fatlara. Ég var að lesa grein á dögunum það sem kom fram að svona í alþjóðlegu samhengi það hefði verið reiknað svona milli þó nokkur að landa í heiminum að kostnaður, aukin kostnaður við fötlun væri svona 12-40% og þetta er alveg sláandi, finnst mér að aukin kostnaður geti farið upp í 40%. Hefur þetta eitthvað verið reiknað hérna á Íslandi? Eins langaði mig að vita það hvort það hefði eitthvað verið skoðað þá vegum upp í eða verkalýðsfélaganna varandi virðisaukann og svona hliðar skattbyrði. Eins og varðandi lyf vonað að lyf virðast bera alveg fullan virðisaukaskatt á meðan hóstasaft og annað er bara með svona matvöru virðisaukaskatti. Takk. Já, það er verið að skoða þetta og hefur verið að skoða þetta aldrei hérna inn í örkibandalæinu og það er hérna málefnahópnum heilbrigðismál sem að hefur haldið á þessu innan okkar raða og við höfum myndi verið að benda á að þarna væri gott tækifæri fyrir stjórnvöld aðeins að bæti hægin fyrir þá þann þjóðfélagshóp sem að þarf að nota lyf að það voru
lækka lyfjakostnað og við höfum verið að benda í því skinna á það að það þurfa að lækka þökin til dæmis þau séu of há í dag og við það voru breytingar hérna fyrir rúmu ári síðan þegar að greiðslu þáttöku gerfinu var breytt því miður þá virðist nú raunin verða sú að hérna að örorkulífeyris þegar sérstætt bera hærra hlutfall kostnaðar í dag heldur en þeir gerðu áður. Og við höfum verið að benda á þetta og það hefur verið svona ítt aldrei á stjórnvöld og hérna sjúkratryggingar að reyna að bæta úr. Og við erum bara í þeim viðræðum og vonumst til að það verið tekið til greina og stjórnvöld lagfari. Ég get raunin bara að tala út frá mínum raunveruleika sem öryrki. Ég hef ekki skoðað svona heildartölur og hef ekki aðgang að því hennar með góðum móti. Ég get sagt það, bara umsatt að reynt út að núna á undanförnum árum þá hafa orðið þær breytingar. Það hefur verið þetta hennar lifja hennar endurgreiðslu kerfið sem var breytt, hvað var það, 2015, aðeins fyrr og síðan núna hvað var það hennar heilbrigðiskostnaðinn. Ég svo heppinn að minn, orsökin hjá mér fyrir örkunni langt í frá að vera svona dýr ef maður orðaði þannig. Hins vegar þá hérna, sé ég það bara að það orðið miklu erfiðar fyrir mig að kaupa lyfin af því að ég ekki einn af þeir sem að, hérna, var verðlunar af því að fá þak, ég var neðarlega, og samaskapi að fara til mín sérfræðings orðið töluvert dýrara, af því að ég ekki að nota lækni eða lyf það mikið að ég náu þessu þaki. Mér þykir það mjög undarleg hérna, þróun að til þess að borga fyrir það að sé þak á þá sem með mikinn hérna kostnað, þá kostnarinn hjá öllum hinum í hérna hækkaður upp. Þykir það mjög undarlega og undarlega leið til svona jöfnið. Ég bara þekki ekki nógu vel þannig ég þori ekki svara en ég held náttúrulega að sjálfsög krafa okkar og hérna og svona eitt svona af svona central svona baráttu málunum ætti náttúrulega að vera að snúa tilbaka af þessari svona óheilla braut sko kostnaðar vætrar kostnaðarvætt heilbrigðiskerfis. Við hljótum að geta verið sammála það ef við í raun og sannleika ætlum hér að byggja upp alvöru velferðarkerfi þá þetta bara svona eina grunnkröfunum að fólk geti leita sér hérna lækninga, að fólk geti fengið þjónustu aðstoð innan úr heilsugæslu kerfinu án þess að það þurfi að vega og meta hvort ætli þá að sinna börnunum sínum eða kaupa sér mat sem því miður bara staðan í lífi fjölda fólks í dag. Það er krafa örgu örgubandalagsins, hún einföld, það bara að greiðsluþáttaka verði núll fyrir örgulífeyrisþega. Og í þá átt stefnum við og ég held að það sé bara eiginlega eina leiðin til þess að svona, eða ein af leiðunum til þess að rétta af hluti örorkulífeyrisþegar sem þurfa virkilega mikið að nota heilbrigðiskerfið og læknisþjónustu, þurfa hjálpartæki til alls konar nota og nota bæna hjálpartæki í dag, þessar reglugerðir sem hefur verið að styðjast við undanfarin ár, eru mjög fornar og taka ekki mið af þörfum fólks, þar aldrei tala neitt nema þess að eitthvað sem nauðsynlega þarft, þannig að þeir sem að neyðast þess að nota og þurfa að nota hjálpartæki, að þeir eru dálítið settir undir einhverja nefnd sem ákveður hvað þeir þurfa og hvað þeir þurfa ekki, sko. En allavega þá var þetta krafa hérna örorkubandalagsins að þetta heilbrigðiskostnaðar verði bara gjaldfrjáls. Já, ég segi bara takk kærlega fyrir mig og frábært að fá að vera með ykkur hérna. Ég Inga Sæland, alþingismaður og mér langar til þess að beina fyrirspurn til Sólveigar Önnu í kjölfarið á því að koma með pínlíti svona viðbót við þá spurningu sem kom hér fram áðan þar sem að Flokkur fólksins hafði fengið svar frá fjármálaráðuneytinu í sambandi við kostnað við 300 krónur lágmarks grunnframfærslu
skerðingar og skattuskerðingalaust. Staðreyndin svo að það sem að fjármálaráðuneyti gerði nákvæmlega þessu tilviki, Bjarni Benediktsson hæstvirtur fjármálaráðherra eins og þeim einum lagi, það að snúa út öllu saman og gusa í andlit á manni einhverjum ótrúverðuleika og láta maður líta út eins og fávita og það var alls ekki það sem við vorum að reyna að gera. Alls ekki. Staðreyndin svo að hann tók þetta bara þvert yfir alla, líki við sjálfum að sjá alla hina milljarðamæringana. Hann bara tók línuna yfir allt. Við erum að tala lágmarksframfærslu fyrir grunnframfærslu fyrir fátækt fólk, fólk sem að berjast í bökkum. Við vorum ekki að spyrja Bjarna Benediktsson og ráðuneyti hans neitt annað. Þannig svo að það sé sagt. Þannig að það mig langar til að vita hvað við getum gert í rauninni til þess að virkilega keyra fram einhverja sannleikstölu í þessu sambandi sem í rauninni kemur okkur faktist ekkit við því að eins og Stefán Ólafsson benti á áðan að þá 1996 þá vorum við ekki að greiða skatta af þessum lúsa launum og þessari framfærslu sem að var í rauninni var á þeim tíma heldur varla hægt að lifa af hvað þá nú. Þannig að mér langar til að vita hvort að við getum ekki eða hvort að Solveig Anna og Efling er kannski að snúa vörn í sótt hvað þetta varðar vegna þessi 425.000 króna lágmarksframfærslu krafa sem að nú kemur fram í hérna og ykkur sem að eiga að koma til framkvæmda á næstu þremur árum hún í rauninni ekki að skila mikið fleiri krónum í umslagið heldur nákvæmlega sem við erum að fara fram á og vil láta gera á morgun 300 króna lágmarks framfærsla án þessa greiðaskatta þannig ég segi sko við getum alveg til dæmis held ég þinga Bjarna Benediktsson til að segja ykkur satt það að ef við færum úr kerfinu frá þeim ríku yfir til þeirra sem að minna hafa að þá kosta það engar 150 milljarðar og við vitum að þetta bara bull og ég ætla bara að vona að þið vitum það líka að þetta bull Já, ég bara tek undir það þetta náttúrulega óttalegt bull ég hérna vil nú bara byrja að segja á endanum hægt að verðmerkja réttlæti? Það á endanum eitthvað svona sem við viljum hérna bara í okkar svona nálgun og okkar hugmyndafræði gangast inn á að við séum ávallt hérna skikku til þess að lifa eftir einhverjum svona útreikningum einhverja reiknimeistara sem að einmitt gefa sér forsendur sem að hérna sem að skekkja allar útkomur. Ég hef bara einmitt sem hérna bara svona láglauna kona á íslensku vinnumarkaði þá áttaði ég mig bara mjög fljótt á því að ef ég ætlaði ávallt að hérna samþykkja svona reikni forsendur hérna þeirra sem að fóru með völd í mínu lífi þá var baráttan bara fyrirfram töpuð. Baráttan okkar hún ánáttúrulega að bara snúa að því hvað þarf fólk að hafa á milli handana til þess að geta að lifa hér mannsæmandi lífi. Við eigum ekki, og ég bara segi þetta bara fullum heiðarleika, við eigum ekki að gangast inn á það að það sé okkar hlutverk að skila stjórnvöldum, að skila hérna fjármagnseigendum, atvinnureigendum og auðstéttinni einhverjum ótrúlega glæsilegum útreikningum og aðeins þegar við erum sjálf búin að reikna dæmið hvaða kostar okkur að lifa meigum við hérna orða einhverja kröfu. Ég ætla bara að hafna því alfarið. Krafan bara í sjálfu sér svo eðlileg og sanngjörn að það fólk sem að neitar einhvern veginn að viðurkenna gildi hennar að mínu mati bara búið að hérna búið bara að spila sig út í eitthvað siðferðilegt og pólitískt hotn. En svo auðvitað því miður bara samfélagslegi veruleikin sem við búum í þannig að á endanum aldrei tekið mark á neinu nema að það sé einhvern veginn full útreiknað. Þannig að við náttúrulega hérna munum gera okkar besta til þess að koma fram með hérna vandlega útreiknu dæmi en samt á endanum vil ég bara leggja alla áherslu á það að ég bara get ekki séð það sem hlutverk, verkafólks, láglaunafólks, öryrkja, aldraðra að til þess að fá að lifa bara með reisn og hérna, lifa bara góðu lífi þá þurfum við alltaf að afhenda einhvern hérna, eitthvað útreikna dæmi og þá mögulega sé hægt að koma til móts við okkur. Þannig að ég bara svona í upphafi eiginlega vil bara hafna svona þeirri sýn á mannlegt samfélag. Vel mælt. Við eigum við höfum tíma fyrir svona tvær í mestalagi þrjár spurningar að viðbóti ef við verðum fljótt
Helga Björk. Komið sæl og bless. Helga Björk heiti ég og kem fram aðgerðahóp háttvirtra öryrkja og aldraða og hæstvirtur formaður. Einnig varaformaður í bót og stofnanda bót aðgerðahópum bætt samfélag. Það sem vakir fyrir mér þessa dagana að 76. grein stjórnarskráin verði gerð virk. Hver á að gera hana virka? Eða félagsmálaráðherra? Eða samgöngu og sveitastjórnarmálaráðherra? Eða það sveitafélögin sem eiga að fara eftir stjórnarskráni? Í 76. grein stjórnarskráreina segir að allir íslenski ríkisborgarar eigi rétt á fæði, klæði, húsnæði og menntun við hæfi. Það vill svo til að barnsmóðir svona míns konan sem var í tjaldinni í Laugardal í sumar og við erum búin að gangi gegnum mikil ferðalög og ég hef lært það að sveitafjölin vinna ekki saman. Og þá ég að tala samstök sveitafélag á höfuðborgarsvæðinu og samstök sveitafélag á Íslandi. Ég hef óskað eftir því að þá viðtal við velferðarnefnd Alþingis vegna þessa og mitt, eitt af mínum stóru baráttumálum það að allir sem eiga ekki fyrir mat geti farið inn í sína félagsþjónustu og fengið matakort eða matamiða og nú spyr ég ykkur, ætlið þið að standa með mér í þessu af alhug? Ég veit að Aðalsteinn, lögmaður örgjabandalagsins, hann stendur með mér og við erum búin að gera ýmislegt saman. En hins vegar hefur umboðsmaður Alþingis, ég verð nú reyndar að taka fram að mér finnst nú gott að hann skildi gera frumkvæðisathugun árið 2016, hann hefur þá fengið meira fjármagn frá Alþingi, hann gat ekki gert þetta fyrir þann tíma að hann sögn þegar ég spurði hann. Svo kom í sumar, 11. júli, ég þarf alltaf að tala við utangarsfólk. En ég að tala heimilislaust fólk, venjulegt fjölskyldufólk heimilislaust eftir hrun. Og það það fólk sem ég vil að fá að eiga skjól yfir höfuðið. En mér skilst, ég þurfi þriðjung, samþykki þriðjung nefndamanna í velferðarnefnd Alþingis svo að geti orðið fundur. Og ég vil gjarna fara með þér Þuríður á þann fund og með Aðalsteini yndislegu lögmanni hjá Örkjabandalaginu og svo þakka ég fyrir Örkjabandalagi að ég hef átt mjög gótt samstarf við það. Síðan vil ég þakka félagsfræðinga sem fyrsta stéttafélagið í eigin persónu, í eiginlegu líkama sem fer niður á Austurvöll og stendur með okkur. Ég hef þakkað þeim fyrir það og skoraði þeim að bjóða næsta stéttafélag að mæta. Og ég spennt að vita hvaða stéttafélag að tekur næstu boltan. Takk fyrir. Takk. Ef ég tek þessa spurningu að hver á að virkja í hennar 77. greinina, mín skoðun að þetta verður að vera hérna samfélagi allt með stjórnvöld bæði ríki og sveitafélag í farabroti. Það alveg ljóst að hvorki ríki nýjarsveitafélög eru fullvirða þessa grein. Þar eru nokkri þættir sem að höfum aðeins farað inn á. Eitt af því þessi framfærslu uppbót sem þau eru ymmyndist á áðan, sem skerðist krónum út og krónu vegna allra tekna. Þetta veruleiki öryrkja í dag að fyrstu x krónunar sem að fólk fær í tekjur annarstarfum frá TR, skerðast krónu fyrir krónu hjá TR sem var hvatinn að því að ég skrifaði að drauga frumvarpi að afnema þetta sem að Píratar löðu síðan fram núna með meðflutningsfólk frá öllum flokkum í stjórnarstöðu en þetta líka varandi sveitafélögin það til dæmis sérstaki húsnæðastuðningurinn skerðingin þar næstuð í slæm og krónum út og krónu og svona gengur þetta allstaðar. Það bara staðarind að þetta á sérstaklega við með öryrkja en líka við annar lána fólk að við erum först í fátæktargildru sem nánast ómögulegt að klóra sig upp úr. Og það engin annar heldur en stjórnvöld sem getur tekið á þessu. Því ekki það við, ekki það stéttarfélagið og ekki almenn. Það þarf reglubreytingar, það þarf lagabreytingar til að laga þetta. Ég stend með þér.
tækifæri til þess að segja að auðvitað hérna er á endanum ábyrðin hjá stjórnvöldum og hjá þeim sem að hérna bjóða sig fram og eru kjörin og veljast til þess að stýra hér bara svona samfélagin okkar og samfélagslegri þróun en ég vil líka bara minna fólk á og minna sjálfa mig á og okkur sem eru hér stödd að á endanum ekkert sem að fær stjórnmálafólki til þess að hlusta á okkur og hérna fara eftir óskum okkar og vilja okkar nema okkar bara svona samstilta og stóra barátta. Það hérna bara lærdómur okkar af hérna bara mannkynssögunni, það lærdómur okkar af hérna af réttindabaráttu verkafólks, réttindabaráttu fatlaðra, réttindabaráttu fólk sem glímir við heilsuleysi að aðeins með bara samstiltri og öflugri og kröftugri baráttu náum við fram þeim kjara bótum og þeim réttinda bótum sem að við teljum að við eigum rétt á. Þannig að jú, vissulega getum við hérna reynt að sitja pressu á stjórnmálafólk og hérna bent á orð sem eru rituð í lög eða í stjórnarskrá en við hljótum samt bara að viðurkenna að á endanum ekkert að fara að skila okkur þeim kjarabótum og því réttlæti sem við eigum inni nema samstillt baráttu okkar og því held ég að leiðin svona fram á við og ég vona að við séum bara svona stödd á þeim punkti núna að leiðin fram á við leið bara svona magnaðrar og öflugrar fjölda samstöðu okkar sem að annars vegar gert að lifa og starfa sem vinnu afl á útsöluverði og svo hins vegar þeirra sem af einhverjum ástöðum geta einmitt ekki verið svo heppin að fá að vera vinnu afl á útsöluverði á íslensku vinnumarkaði. Er það stjórnvöld sem að þurfa að hérna axla ábyrgð. Ég veit að sko örorkulífeyrir þegar þeir náttúrulega tóku á sig byrðar í hérna hruninu eins og öll þjóðin gerði. En flestir og sérstaklega þeir sem eru á hærri tekjunum, þeir hafa fengið til baka allt sem fengið til baka leiðréttingar á sínum kjörum. Örorkulífeyrisþegar hafa ekki fengið leiðréttingar til baka. Það bara algjörlega á hreinu. Og það alveg ótrúlegt að stjórnvöld skirrist við að reyna að leiðrétta þennan hóp sem hefur unnið þessu samfélagi og þjóðfélagi og fætt börninni þetta samfélag í á baki kannski áratugi sumt af þessu fólki hefur unnið láglauna vinnu alla sína ævi og við getum til þess tekið sem dæmi bara konur sem hafa unnið á lágum launum alla sína ævi og verið að vinna kannski tvöfalda vinnu eða eitthvað slíkt og fara svo inn á örorku á einhverjum ákveðnum tíma þær eiga eiginlega engan lífeyrissjóð inni mjög lágan og þessar konur koma inn með kannski í kringum 55-60 ára aldurinn og fá hérna 238.000 krónur eiga kannski ég veit ekki hvað 30 40 50 skall í lífeyrissjóði og þá eru hana TR lífeyrissjóðsgreiðslurnar örorkulífeyririnn hann lækkaður um sömu upphæð og þú getur ekki farið og unnið hérna einhverja hérna hlutavinnu eða færið ekki hlutavinnu því það er allt lækkað. Það er allt tekið aður sem þú getur eins og hefur verið bent á hérna og ég hef eiginlega engan skilning á hérna stjórnvöldum orðið í dag. Ég hérna eiginlega dálítið bláæð og ég hélt bara að ákveðin svona almenn skynsemi og réttlæti gæti nú kannski fólk gæti nú að gjörði stjórnvalda myndi nú kannski daldi stýrast af réttlæti til handa þegnum sínum en í dag bara ekkert réttlæti. Það bara hérna algjör firring og þetta er eiginlega bara sorglegur vitnisburður íslensk stjórnvöld hvernig komið í landinu okkur í dag
og eiginlega virðist vera að þeirra stefna sé að hérna að þeir fátækari verði fátækari og þannig búa stjórnvöld ekki bara til svakalega stórt þjóðfélagslegt mein sem að varða bara ung börn og fjölskyldur og hérna ég veit ekki hvað sko heldur framleiða stjórnvöld með aðgerðleysa sínu öryrkja fólk sem bara gefst upp í lífsbaráttunni og það þykir mig bara vera gríðarlega mikill ábyrgð hluti af stjórnvöldum að hérna stýra þessari skútu sem eru til 350.000 manns á þennan hátt sem við gerum í dag í okkar velferðar samfélagi. Þetta glæslegt. Fundurinn styttist nú í annan endan. Það spurning hérna aftast í salnum. Sæl verði, ég heiti Jónas Sveinsdóttir og félagi Eflingu. Vinnuveitendur að kalla eftir kostnaðarmati á kröfum okkar launþega. Við getum svo sem reikna út þetta kostnaðarmat og erum sjálfsagt búin að reikna út þetta kostnaðarmat. En vinnuveitendum kemur ekki við hver okkar niðurstaða er. Og þeir eiga ekki að fá að vita hver okkar niðurstaða er. Eina krafan sem að við eigum að setja fram, við eigum að gera okkar kostnaðarmat. Á rekstrar kostnaði íslenskra fjölskyldna í dag. Við eigum að taka allar fjölskyldugerðir og við eigum að reikna út framfærslukostnað, lágmarksframfærslu, húsnæðiskostnað og það sem þarf til þess að fæða hér og ala upp íslenska þjóðfélagsþegna og reikna út hver þörf hvers heimilis eftir fjölskyldugerði er og þann kostnað eigum við að senda þær kostnaðarupplýsingar getur vinnuveitendasambandi fengið. Vegna þess að það rekstrakostnaðurinn okkar. Hinga til hefur rekstrakostnaðurinn þeirra aldrei fengið að skipta máli í okkar launaumslögum. Þegar að þeir reka fyrirtækin sín með hagnaði eða velgengur hjá þeim, þá eru þeir ekki við launþegarnir sem að fáum að taka þátt í þeim hagnaði. Þeirra verður þá heldur ekki að taka þátt í okkar hagnaði ef okkur tekst að ná góðum samningum. Þeir mega borga fyrir íslensku vinnuafli, fyrir þá vinnu sem hún leggur fram, það sem að íslenskt vinnuafl þarf til þess að lifa hér með börn og buru í þessu landi. Takk fyrir. Já, ég ætla bara að fá að taka heils hugar undir orð félaga Jónu. Ég bara gæti ekki verið meira sammála og ég bara gleðst innilega yfir að heyra bara sannleika málsins settan fram með svo skýrum og einföldum hætti. Þetta nefnilega ekkert flókið. Annarkort ætlum við að sætt okkur við að búa í samfélagi þar sem að hérna þar sem að bara misrétti, stéttskipting, misskipting, bara grasserar þar sem að sum börn lifa í vellystingum en að önnur börn þurfa að sætta sig við að búa í fátækt eða þá að við ætlum bara að setja þá eðlilegu, skynsamlegu og svona jarðbundnu kröfu fram að hér sé öllu fólki gert kleift að lifa góðu og mannsæmandi lífi. Ég kannski bara svo barnaleg að ég bara get ekki séð að þessi krafa geti orðið til þess að hér kollvarpist allt og að hér endum við í einhverri eyðimörk hérna vansældar og hörmunga. Ég trúi því ekki og ég bara hvetu ykkur öll til þess að hafna þeim bara sjúka áróðri sem að berst okkur núna. Leiðin fram á við er leið samstöðu, vissulega leið mikillar baráttu, en við skulum ekki gleyma því að sú leið hefur verið fetuð áður af fólki sem á undan okkur kom með stórkostlegum árangri. Þetta fólk náði að berjast fyrir því að hér væri byggt upp húsnæðiskerfi fyrir alþýðuna. Þetta fólk náði að berjast fyrir því að hér væri vinnuvikan með svona sæmilega eðlilegu móti. Þetta fólk náði að berjast fyrir því að öllum börnum væri tryggð menntun, að fólk gæti hér notið heilsugæslu þrátt fyrir að vera af lægri stéttum og svo framvegis. Þannig að það er ekki eins og við séum á einhverjum núllpunkti og þurfum að finna upp öll hjól aftur. Við getum einfaldlega horft til sögunar
og látið bara svona hetju dáðir forvera okkar hérna blása okkur eldmóði brjósti og fari svo áfram sameinuð í bara fullvissun það að við höfum réttlætið okkar meginn.